Dilansir dari gelora.co, kader PDIP ditegur karena golek-golek di karpet saat Megawati pidato. Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri menyampaikan pidato politiknya pada perayaan HUT PDIP ke-46 di Jakarta International Expo Kemayoran Jakarta, Kamis 10 Januari. Banyak hal yang disampaikan Megawati, salah satunya terkait permintaannya agar seluruh kader PDIP di tiap level struktur partai untuk berani menyampaikan otokritik. Namun di tengah pidato Megawati yang berapi-api, segelintir kader PDIP justru tidak menggubris pesan politik yang disampaikan oleh ketua umumnya itu. Sejumlah kader justru terlihat tidur-tiduran sambil bermain telepon genggam di salah satu hall JI Expo. Sebagian lain asyik membentuk lingkaran ngobrol. Ruangan ini memang bukan hal utama tempat Megawati berpidato, tapi disiapkan untuk mereka yang tak kebagian tempat di hall utama. Ada layar besar dan bangku-bangku untuk duduk. Posisi ruangan berada tepat di sebelah kiri ruang utama. Selain kader PDIP, beberapa wartawan tampak duduk lesehan di depan layar mengetik pidato Megawati. Sementara di ruang tamu, suasana relatif lebih kondusif karena sangat padat oleh pengurus dan kader PDIP. Selang beberapa menit kemudian, kader-kader PDIP yang tiduran di atas karpet ditegur oleh salah satu petugas PDIP. Mereka sontak langsung berdiri dan kembali ke tempat duduk yang telah disediakan. Namun sebagian mereka justru keluar hall acara. Saat ini Megawati masih menyampaikan pidato politiknya. Di tempat duduk VIP, Presiden Joko Widodo terlihat sangat memperhatikan pidato yang disampaikan ketua umumnya. Beberapa kali mantan Gubernur DKI Jakarta itu bertepuk tangan atas pidato politik Megawati yang berapi-api.